tere hommikust, jälle on liiga hommik. Me oleme igale poole hiljaks jäänud, aga ei ole hullu. Saame hakkama. Korra läks natuke kiireks siin, aga Tiki treileri brand new Haagise filmimine on, või no filmimine ja pildistamine on meil täna. Ja nüüd me olemegi Tiki treileris, et võtta uus Haagis järgi ja minna Laitse ralliparki Haagisest pilte tegema koos meie võistlusautoga. Et jep, saab olema äge kindlasti. The next day. Tervist, oleme Kehalas. Suht jooksmine on praegu olnud. Siin on igal pool sisse tulime siis väiksed koroonakiirtestid ja mingid 100 erinevat asja. Siis oli koosolek. Siis kõndisime rada läbi, nagu ma siin vahepeal filmisin. Ja siis mingid asjad veel ja nüüd ongi aeg minna tehnilisse. Tehniline on siin ja meie boks on seal. Muidu kõik said boksid sinna ülesse, aga jõudsime hiljem ja nüüd meie boks siin mäe all. Vähemalt on kiire kohe tehnilisse tulla ja nii ongi. Mul on tehniline, sellepärast ma varustuse tõingi. Mis siin kella ei tunne? Kella tunnen, aeg on 2 minutit. 2 minutit on aega. Me oleme täpsed mehed. Jõuab siit praegu. Me oleme nagu rajal. Pane põhjagaasiga siis tehnilisse. Ei tea, Lars räägib ka juttu. Ma pole midagi jõudnud rääkida. No meil on mingi üritus siin. Tulime just Kehalasse. Pandi meid seekord silla alla nagu külatrollid. Oleme siin vaikselt oma urus. Ja nüüd läheb auto tehnilisse. Ja pärast seda või siis trennid oleme äkki või? Võiks olla vähemalt ja siis hakkame kvalja tegema. Täna vist ongi kvallid enne seda trenn. Ja siis me lähme homme. Võtame semiproole tandemeid. Ühesõnaga, täna on meil trennid ja kvallid ja siis homme sõidame rämedalt tandemeid. Sõidame kõigepealt semipro tandemeid ära ja pärast seda tulevad siis nende superfinaalid, kus on koos pro-klassi, semipro-klassi ja street-klassi autod. Ja siis hakkavad kõik omavahel tandemeid sõitma, see vist tuleb vastavalt, ma ei tea isegi millele vastavalt, seda ilmselt kvallipunktidele võiks olla vähemalt. Ja selline üritus meil siin ongi, kutsutakse superfinaalideks. Hakkame kütma, tuleb lõbus, ma arvan. Saame tandemeid karjutada. Tere! Mida te teete siin? Vaatan kõmmikuid. See on sõidukoss, meil on uus. Hooaja lõpetamiseks on uus sõidukoss hangitud, et saaks ilusti sõita ikka. Rallipood.ee jälle. Värske särk, esimest korda seljas. Päike helgib otse silma. Ja. Ma arvan, et see ohe ise loogustabki hästi meie algust siia päevale. Meil on Bolti keerajaid jäid maha. Meie Bolti keerad on nüüd sellised. Seal saad nupust täristada. Siinpool on ka nupp, vaata sellega saad pingutada korralikult. Ühesõnaga, meil on keskaegsed tööriistad kasutusel, aga noh, saame hakkama. Meil hakkab nüüd trenn, võtame kokku ennast. Siin hommikused vead on tehtud, nüüd raja peal ongi aeg sõitma korralikult kütma hakata. Nüüd oleme ärganud, nüüd ei ole midagi viga teha. Jah. Nüüd on üles ärgatud elust. Loodame, et vihma ka sadama ei hakka. Terve video tuleb ilmselt sellises formaadis, ma ütlen kohe ära teile. Et ärge muidugi kanalilt ära minge, aga formaat on selline, sest et Karmeli läheb järjekordsele näitusele. CC Nationile. Ehk siis meil ei ole video
Graafi on õige sõna. Jaa, ma olen lihtsalt videotehnik, mitte graaf. Et loodame, et vihma sadama ei hakka. Kaarel, sina hoia oma tantsud seal ära kuskil nurga taga, kus iganes. Sidusid ennem kinni, kui ma tulin. Väga hea. Ta istub bussis, on MacGyveriga kinni seotud. Võtsin 2 trenniringi, saad rohkem pole vaja. Väga hea, väga hea. Muidu hakkab tantsima. Aga ei, praegu tundub mõnus, rada on kuiv, saab ilusti trenni teha mõnusa rehviga. Loodame, et nii jätkub. Homme peaks ilus ilm olema hetkel ilmaennustuste järgi. Et Kehalas meil on siin vähe olnud võimalused kuivaga sõita, et siis on meil kõige parem siin. See punane 36 seal on Jaanis Persins. Tuli siia Lätist kohale sõitma. Äkki talle meeldib see Kehala rada. Äkki ta arvas, et tuleb see jumpiga rada, aga siis... Saab hüppest alles. Aga tema kahjuks on ainult üks selline... Kuidas see rada käib? Sa lähed otse, siis käid tagant ära, siis tuled nagu 8 põhimõtteliselt. Ja siis sealt lähed tagant uuesti kaarega ja tuled piirati juurde. Jaa, umbes nii. See on järgmine klipp on see, mis ma üritan teha samal ajal, kui Maikel sõidab, siis te näete, kuidas see rada läheb. Kohe varsti hakkab trenn, ma ilmselt pean istuma autosse ja valmis panema ennast. Karmil editi normaalselt ära see video, mis me praegu tegime. Piduriga sõrutakse. See oli siduri peal hoidnud. Maikel, mis teed? Panin kiivri pähe, Miks? et line-upi minna ja kvalja sõita. Oo. Me läheme kvalja sõitma ja chillime siin vaikselt. Mõnus päike on otse silmas. Otse silma. Aga Maikelil on lahendus selle mure jaoks kohe võtta. Olen Näite Eesti rahvale, kuidas... Drifti Jaanuse prillid. Opa. No, kus sa oma Cayenne'i panid? Seisab siin parkvad. Ühesõnaga trennid olid huvitavad. Viimane ring oli kõige parem. Aga sellest piisab. Tuli meelde, et kuidas seda sõitis ja nüüd teeb sama asja kvallis. Et isu. Hello, good morning. Kondimootor. Ühesõnaga panen vokki ära. Ühesõnaga seda ka ilusti haagist. Aga mis meil on? Millal ma viimati rääkisin teiega?
eile ilmselt rääkisime ennem kvalle. Igatahes kvalli tulemused on käes. Kvalli tulemusega on selline lugu, et kvall on tulemusel tehtud. Esimene ring oli mul veits siuke shallow, sellepärast et mune ei olnud, no ei julgenud gaasi peale minna koha peale sisenemist. Meil on nagu sisenemine esimene, teine, kolmas, põhjakas, kässar ja kohe gaasi peale. Aga see gaasi peale on nagu kui ma tõmban kässarit, siis ma olen ninaga metsa poole ja siis ma pean kohe gaasi peale minema. Aga no kes see tahab metsa peale minna, siis kolmanda käiguga, põhjakaga, turbokaga gaasi peale minna. Sama mure, mis eelmine aasta. Aga teisel ringil saime sellest üle. Või ma sisendasin endale, et ma pean ilusti kiiresti sõitma, midagi juttu. Kuna auto on gripi peale ehitatud, Westlagi ref on väga gripi, siis ta tähendabki seda, et ma pean gaasi peal olema. Muidu see auto lihtsalt on otse või siis siuke shallow, nii nagu esimene ring. Teise ringil võtsin ennast kokku. Sain ilusa ringi. Klipid ka kuskile siia laivist. Ja nii ongi. Nüüd on järgmine päev juba. Ma olen vahepeal kodus käinud, laadinud raadiosaatajaid, püssid toonud ja paberit ja nii edasi. Ning nüüd ongi järele jäänud meil, mis meil järele jäänud on? Meil on nüüd hakkab top 16. Mingi kell, praegu oli pro trenn, siis on street'i trenn. See on warm-upi ringid, 2 tükki tandemid ja see hakkavadki tandemid. Esimeseks vastaseks mul on top 16 põllu ja eks anname endast parima. Mina sõidan ees esimesena. Eks ma pean minema oma julgusega sinna peale. Sest ma tean, et tegelikult auto võimeline on, aga lihtsalt ma ei tea. Põhimõtteliselt kirjeldan seda tunnet samamoodi nagu kui kunagi tahtsid, ma ei tea, batuudi peal front flipi või back flipi teha, siis sa tead, et sinuga ei juhtu midagi, aga sa ei julge. Ehk siis mul oli täpselt sama, aga profid saavadki asjadest kiiremini või profid saavadki asjadest üle ja siis hakkavadki neid tegema. Ega muidu oleks ju iga inimene võimeline kõike tegema, kui julgus ei oleks see, mis takistab. Et kvallis saime hakkama, siis arvan saame tandemites ka. Ja eks rada on siuke väga mitte andestav. Mitte selles mõttes, et mingi avarii võiks, avariisi võib ka kindlasti juhtuda, aga just no-go zone'id ja nendest läbi minemine on siuke, mis on siuke, et eksida ei tohi. Aga sellega meil nagu probleemi ei olnud. Meil pigem oli see probleem, et sisenemisel ei olnud hoogu. Ja kui hoogu öeldi, siis saad sinna esimesse klippi ja nii edasi, siis oli terve lain tuksis ja kiirus tuksis. Aga luban teile, et ma annan ennast parima ja vaatame, mis saama hakkab. Nüüd ma võtan see paberrulli ja kleepsud fännidele ja loodan, et enamus, kes teil seda videot vaatab, siis olite siin kohal, sest et superfinaalid. Stay tuned!
tervist, seltsi mehed ja seltsi naised. Meil on 3. päev käsil, bussi tühjaks pakkimine. See on juba peaaegu päev. Tegelikult nii hull ei ole, aga aega võtab. Aga kuna meil Karmelit siis võistlustel ei olnud kaasas ja üldse olime väikses koosseisus seal kehalahe superfinaalidel ja võistlusel, siis ei jõudnud väga seal kaameraid kätte võtta ja ma olen üldse nagunii väga unustav selliste asjadega, et ma ei jõua nagu filmida oma muud 100 asja peas, mille peale mõelda. Aga viimane jutt, mis ma teiega rääkisin, oli vist see, et mis ma rääkisin, ei mäletagi. Et kvalli tulemused olid käes, 77 punkti saime. Kvalli sõidud, pum-pum, videot siia. Peale seda saime top 16-sse. Lambid kukuvad. Peale seda saime top 16-sse. Seal vastaseks Sander Liip. Oli või? Ei, Põllu oli vastane. Põllu oli Kristjan Põllu. Liip oli, ei sõida praegu. Kristjan Põllu oli vastaseks ja tema siis autotehniliste probleemide tõttu pidi võistluse katkestama ja sealt siis otse edasi top 8 vastaseks Kristo Päästel, vana ja sõber. Ja mis seal ikka? Kristoga sõidus minu eessõit. Sõit oli siuke, eessõit oli normaalne. Siuke sõitsin kvalli head eessõitu. Jälituses läksin parandama ennast nii-öelda eelnevate võistlustega võrreldes. Ja seis oli siis selline, et tandem oli täitsa okei minul kuni viimase kurvini, kus ma ennast lihtsalt nurgaga lukku sõitsin. Et me vahetasime roolivõimu pumba ära ennem seda võistlust. Eelnevalt on natukene undas ja nüüd siis korras roolivõimu pump võimaldas mul minna sellest nurgast üle, millega ma ennem ei saanud minna mittetöötav roolivõimu pumbaga. Ja minu viga, kukkusin välja, aga sellega meil võistlus veel läbi ei olnud, kuna me saime top 8-sse, siis me pidime ka minema sõitma superfinaale. Superfinaalid olid Streeti top 8, semipro top 8, pro top 8. Ja need pandi siis omavahel puusse kokku. Ja siis seal oli esimeseks vastaseks meil Karl Drift, ehk siis piiroja klemmid. Kohe siis läksime nende vastu top 32 või? Oli või? See oli vist top 32. jah. Top 32 puu. Kohe vaatasime muidugi Larsiga edasi, mis seal järgmine vastane oli ja seal oli meil sõber Mihkel Norman Tults. Et kindlasti kohe mõte käis, et see on ju ammu unistus olnud, et Tultsiga sõita tandemeid. Ja siis tuligi Karliga sõites endast anda maksimum, mitte ennast, ma ei tea, kuskile lukku sõita, sest streetiautod on tavaliselt aeglasemad. Sellest sõidust saime edasi ja siis läksimegi vastu Mihkel Norman Tultsile. Mihkel Norman Tultsiga sõiduga võime, ma arvan, täitsa rahule jääda, sest et eessõidu ma andsin endast parima, tuli suht siuke ideaalne kvalifikatsioonijoon, nii nagu nad soovivad. Ja jälituses Tults oli seal mõne sirge peal must ikkagi kiirem. Sisenedes ma suutsin talle külje alla sõita oma seal nii-öelda mingisuguse arvestusega. Pime oli ka juba õues ja siis sealt esimesest paunast välja tulles auto läks pigem otsemaks, sest ma üritasin talle ikkagi järgi jõuda, et teile seal raja ääres show'd teha. Ja no mis seal ikka, Tults võitis ja läks edasi juba superfinaalide finaali poole ja sinna ta ka jõudis. Üldarvestuses vist jäi teiseks seal superfinaalides ja pro-klassis jäi ka teiseks vist. Aga jah, ülikõva üritus. Võime kindlasti rahule jääda. Arenes jälle, autotehnika pidas kõik vastu
ülihea. Pole mitte ühtegi halba sõna öelda. Ehk siis saamegi tegeleda enda sõiduga, ehk siis saame ennast paremaks teha ja harjutada paremat sõitu, mitte ei pea remontima autot. Jah, ega siin ei ole midagi. Tõstame bussi tühjaks ja 4 päeva pärast tõstame jälle bussi uuesti täis, nii et ülilahe, kellel on äkki mingisugust ägedat tiivibussi pakkuda meile, äkki vedeleb kuskil, võib ka seda suurt bussi pakkuda, millele saab tagant sisse, siis pange kindlasti igale poole, võite sõnumitesse panna, pakkuda. Et oma buss kulub ära, medetöö veel. Et siis ei pea seda kogu aeg tühjaks tassima ja täis panema ja tühjaks tassima ja täis panema, et meil on, nagu te teate, väga tihe kava, sest et me sõidame ka Läti arvestust ja nüüd ongi, see oli Eesti pinnal viimane võistlus, aga Eesti arvestuse võistlus on järgmine nädalavahetus Vitsketelis. See on viimane Estikate üritus ja siis sealt selgub, kes ja kui kaugele. Praegu me veel maha ei ole kellegist jäänud väga kaugele ja kõik on veel võimalik. Lätlased oskavad kaarte segada küll. Tulid ka meile Eestisse siia segama, nii et mis on ainult kõva. Konkurentsi peabki pakkuma, muidu lihtsalt töllerdada oma vana rasva peal. Aga seniks siis adios, amigos. Ja me tassime need nüüd 100 000 treffi tühjaks bussist ja väiksed ettevalmistused ja läheb minna. Ja tööd kõigile. Mina olen küll magama. Oh, you a trip, cause me and you ain't got a thing. My sunshine state, hair curly like a string. Just a big ol' ooh, smile, that's about all you gotta